arkadaşlar, Minecraft videosu kanalına sevdim. Sizler için bir proje yapacağım. Böyle açılıp kapanması için. Sonra buradakileri kırıyoruz. Buraya crewmate koyuyoruz. Sonra ne pişirebiliriz burada? Neyse koyuyoruz. Böyle minik bir mutfağımız oluyor. Böyle atınca böyle normal etince atmıyor. Tuşa basınca içinde atıyor. Bunları gönderelim geri. Sonra böyle mutfağımız oluyor. Bu mutfağı süsleyebilirsiniz. Güzel yapabilirsiniz mesela. Evet, bugün mini mutfak buzdolabı yapımı nasıl olur onu gösterdim sizlere. Kanalımı beğenirseniz sevinirim. İyi günler. Abone olmayı unutmayın.